Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko didakan Hesukristo. Aadi na kita han pagbunyagi han aton Ginoo. Ako Hiposyolan Cheryl Jane Maganda han Daughters of St. Paul. Para hanya na ha gospel power hawaray-waray. Hadto nga panahon inabot ni Jesus ti kang ha Galilea. Ngan kinadto kan Juan didto ha Jordan. Basi bunyagan hiya ni Juan. Gintalinguhan ni Juan nga magbalin ni Jesus han iya nahunahunaan ngan iya ginsiring. Ako kunta an angay pagbunyagan mo, kundi ikaw lugod ang napakanhi haakon. Kundi binato ni Jesus sa iya. Pabay ilaan ay iniyana, kay didahini nga paagi, mahihimo naton an nga tanan nga ginkikinahanglan han Dios. Nganti nang dohiwan, han kabunyagi na kan Jesus, hinaw asiya han tubig. Nabuksan ang langit ngan hinkit-an ni Jesus, an Espiritu han Dios, nga nakunsad sugadhin sarapati, ngan hinugdon didaha iya. Ngan nagsiring intingog tikang halangit. Amo ini an akon hinigug mga anak, nga nakakalipay gud haakon. Bisan antes makita ni Juan ni Jesus, iginpapasamwak niya an usa nga labaw gud iya, nga diri hiya takos paghukas han sandalyas. Salit, diri hiya nakakahuna-huna nga ini nga hitaas nga hukom ha katapusan nga panahon, an usa nga magbubunyag pinaagi han baraan nga espiritu. Inaglilin niya kaupod han mga tawo, para han iya pagbunyag hintubig han pagbasol. Kundi, ini nga pakigurusa ha mga makasasala, bisan kung nakalasan ni Juan, amo an paagi ha pagtuman han nga tanan nga pagkamatadong. An karagsignon ha Biblia han katadungan o hustisya, hirayo gud ha aton pagsabot, ngan pag-eksperyensya hini nga mga termino. Ha ikakaruhaan kag usa ka siglo. Hini nga bahin han ebanghelyo, an nga tanan nga pagkamatadong nagtutudlok ha nga tanan nga igintagna mahitungod han pagsalbar nga buhat han Dios, o kon paunan o gintatadong han Dios an Diosnon ngan tawhanon nga relasyon. Didahan iya hinigugma nga anak nga Jesus, ginbubuhat han Dios an ultimo nga pitad, basi makaabot haaton pinaagi han padayon nga paglugsong haaton kalibutan, haaton unod, haaton mga samad, ngan hakahiladman han aton pagka makasasala. Basi makagawas kita tikang hito ngan maibalik haaton an aton tinuod nga dignidad. Ginoo Jesus, pinaagihan imo bunyag, sumulod ka ngadto hinhalarom nga pagkigiusa haamon, nga nagpapahayag han kaluoy han Dios haamon butnga. Salamat ha pag-abri han mapinairon nga kasing-kasing han amay. Amen.